komin, jakieś budynki, piękny szacht i oprosza wszystkich. Nie bólcie tych szachtów, tu mamy piękny szacht, tu mamy, choć gruba już dawno nie fedruje, pora lod nie fedruje. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witajcie! Już 7. raz jada tą trasą, a tak richtig to 8, bo tajlik w Halembie, że robił na 2 razy, że wrócił na ślub do kościoła, do Mikołowa, do mojej kamratki Pauliny i że potem drugi raz po tym ślubie, po tym mszy jechał zaś nagrować. To 8. raz jada tutaj, co by nagrać ostatni tajlik ze Śląskiej Rudy. Tutaj Borowo-Wieś już się kończy, właśnie ta bula Mikołów i zaraz zaczynamy, wjeżdżamy do Śląskiej Rudy, do Halemby. Ale dzisiaj nie Halemba, bo Halemba była łońskiego tydnia. Dzisiaj celem rajzy są Kochlowice i Bykowina. A w Kochlowicach mieszka Artur Sroga, którego pozdrowią. Chcę też wspomnieć, że dzwoniono do mnie, co bych 14 maja na Nocy Muzeów w Mikołowie wystąpił. Jeszcze nie wiadomo, jak to będzie. Sobota, Noc Muzeów. Filujcie Instagrama, Facebooka, tam podam kiedy, co i jak, ale myślę, że kole 6 na wieczór będziecie mogli się ze mną trafić. Toż dzisiaj zapraszam was wszystkich na ostatni tajlik do Śląskiej Rudy. A jeśli jeszcze żeście nie widzieli innych tajlików, to wszystkie możecie obejrzeć na YouTubie. Jadymy! Pierwsza wzmianka o Kochlowicach pochodzi z 1360 roku. W XVI i XVII stuleciu była tutaj warzelnia sole, Salzhütte, jedyno w bytomskim wolnym państwie stanowym. W XIX stuleciu wieś Kochlowice dostała prawa miejskie, a w 1951 Kochlowice przyłączono do Friedenshütte, to jest do Nowego Bytomia, a w 1959 roku zusammen z Nowym Bytomiem do nowego miasta Śląsko-Ruda. Kochlowice mają ponad 12 000 mieszkańców i graniczą z katowskimi panewnikami. Sumy na grodzisku średniowiecznym, na placach kaj było grodzisko średniowieczne. Teroski co? Fosa, kopce, to się ostało, a powstało one w dolinach rzeki Kochlówki, które mianowano też je potokiem bielszowskim i takiego małego potoku, który nie ma miana. A zaczątek bierze we XIV stuleciu. Krótko było tutaj, bo we XV stuleciu już spłonęło. A co tu było? Drzewiany turm i w okolicach jakieś takie chałupy drzewiane. Robiono tu wykopaliska archeologiczne, natrafiono na ceramika i inne one. Dzisiaj to mamy taki zielony plac, naturalny plac pośród tych grubów, które dzisiaj też wam pokorza. I zaś to, co Durś powtórzył. Ta industria, która kupluje się z naturą. No widzimy to we Kochlowicach. Kochlowice do mnie to są takie najbardziej
naturalne, zielony plac Śląskiej Rudy, ale widzieli, żeście Halemba, Bielszowice, tam też była zieleń, a tu na drugiej zajcie już widzę stow. Ja, stow. Tam mamy glajzy. Ja. A tam żeście widzieli, ono już kaś majaczy kościół we Bielszowicach, we Kochowicach. Tam osiedle, wysokie bloki, a tutaj zieleń. Nie powiem, że bezkres, bo nie, ale z tych grubów, które są kąsek dali, idzie się przeleść tutaj nad rzeka, nad stow. Tak to wygląda. To jest landschaft Górnego Śląska. Sumy przy grabie farorza Franz Galda, jeśli dobrze czytam, XIX stulecie, a za nami kościół Kochlowski. Kochlowski kościół na ringu. Ring, średniowieczny układ, który dzisiaj jest rondem, z którego promieniście wychodzą ulice. I po środku tego ringu znajduje się kościół nieskoro barokowy. Ze 1806 roku do 1902 roku nosił miano Świętej Trójcy. Ale dzisiaj to kościół filialny, już nie ma to kościół parafialny Matki Boskiej z Lourdes. Po środku grota Lourdesko. Ale co to było wcześniej, przed tym 1806 rokiem? 1590 rok powstał kościół drzewiany, tutaj na tym placu, Wanielicki kościół. Reformacjo, cujus regio eius religio, że godą na ten temat w Tajliku o Bielszowicach. Nieskorzy w 1648 roku tutaj powstało katolicko parafia, rzymsko-katolicko. A w 1648, ja godą, że wojna 30-letnio się kończy. Też, że godą w Tajliku o Bielszowicach. A w 1670 ten kościół został przejęty od katolików. Ja. Katoliki przejmują go od Wanielików. No i drzewiany kościół do 1806 tutaj jest i potem budują ten. Kto funduje ten kościół? No, Lazar Henkel von Donesmarck ze swoją babą. Pora miesięcy do zadku powstała tu pierwszo na placach Śląskiej Rudy parafia greko-katolicka. No, wiemy, wojna na Ukrainie, tutaj Ukraińcy przybywają, no i to do nich, bo tam jest większość prawosławnych, no ale są też grekokatoliki, bo rzymskokatolików jest fez mało pośród Ukraińców. A co do grekokatolików, to kościół unicki, który powstał w 1596 roku, Unio Brzesko, bez to unicki, nie mylić ze unijnym, który był kościołem kalwińsko-luterańskim, o którym żech też godał, no, beispiel przy Tajliku o Lędzinach i Anhalcie. Tutaj mamy grekokatolicki. Taki obraz historyczny, jak to się stało. Część prawosławnych, duchowieństwa i wiernych przeszło na katolicyzm. Uznało papieża, ale zachowało swoją liturgię bizantyjską, wschodnią i zwyczaje, tak jak celibat i inne tego typu one. I oni są pokuplowani ze katolikami, bez to jest grekokatolicki, wschodniokatolicki. To nie ma jedyny wschodniokatolicki kościół, który zachował swoje wschodnie ryty, bo są roztomajte takie kościoły, ale w Polsce to był kościół greko-katolicki. Unio Brzesko we Brzeziu zawarto dzisiaj na placach Białorusi. No i bez to, tak, mamy tych grekokatolików, oni są bezpodobni do prawosławnych, ale dość
pomiędzy nimi je haja. No haje były srogie fest, teroski mono już i jakieś antagonizmy ino są, ale oni nie mają siebie radzi bez to, że prawosławni uważają, że oni rozbili kościół wschodni. No a grekokatoliki zaś gadają, że oni poszli ku papiestwu i pokuplowali kościół, tak jakby kościół katolicki ma te dwie tradycje, zachodnio-rzymsko i wschodnio-grecko. No ja, to taki krótki rys historyczny kościoła greko-katolickiego. Czyli są w kościele katolickim wielebni, którzy mają legalnie baby. No ja, jak w tozie wielebnym grekokatolickim, to ma taką baba, bo oni normalnie są też wielebni rzymskokatolicy, którzy odprawiają msze grekokatolickie. To są biliturgisty, ja, moment. I sprawują tak po łacińsku i po bizantyjsku. W 1902 roku tamten kościół już był za mały. Kochlowice się rozrastają. No i potrzeba nowego kościoła. Powstawał ten neoromański ze piaskowca, a nosi miano Trójcy Przenajświętszej. No, wszędzie mamy potrójne stopniowanie. Święty, świętszy, najświętszy. A we kościele rzymskokatolickim mamy jeszcze czwarty stopień Przenajświętszy, Przenajwielebniejszy i tak dalej, i tak dalej. W ewangelickim kościele tego nie ma. No ale kiedy tak chcą, to mają. Słuchajcie, w to kozał wybudować ten kościół wielebny Ludwik Tunkel, którego ulica mamy tu do Teroski. A w to był projektantem tego kościoła Ludwik Schneider. Pamiętacie Haligło Wirku i kościół, który zaprojektował Ludwik Schneider i że powiedział właśnie, że ten kościół też on zaprojektował? Nie ino ten, tam wspominą, jakim wielkim architektem był Ludwik Schneider. Zobaczcie, wiele lasów, a są my dali w Kochlowicach, już na granicy Panewnik i Kochlowic. Panewniki przynależą do Katowic i pamiętam, jak za bajtla ze ojcami my jechali tą trasą do prababki, do Bielszowic. Tajlik ze o Bielszowicach polecą, że fest godał o tym. A tutaj taki właśnie większy wiejski landschaft. Kończymy las i wchodzimy w takie chałupy jednofamilijne. Zobaczcie, tu już trochę mają, za komuny się pobudowało, ale mamy też tam dali nowe chałupy. No i wspominam, jak tutaj się jechało. No prawie nic się nie zmieniło. Troszkę nowych chałupów tam powstało. No tu to jest fest atrakcyjny plac. Budują się ludzie. Je plac, je kaj się budować. Je wiejsko, ale też je blisko miasta. I blisko Katowic, i blisko centrum Rudy, jako Ruda, Fryncita, ja tam mamy te wszystkie łone. I do Mikołowa blisko. No i lasy, i natura, ale i place kaj idzie robić. Sumy we Kochlowskim Parku Pamięci. A jest to taki fest moderny Kirchhof, kaj głównie leżą ci, którzy chcieli, co by ich ciała spolono. Sumy przy dawnej Grubie Śląsk. Dzisiaj funguje szacht jako szacht wentylacyjny. Kiedyś szacht trzeci Gruby Śląsk. Szacht wentylacyjny Gruby Halemba, po której że godał łońskiego tydnia w Tajliku o Halembie. Teroski Gruba, zusammen, wszystkie gruby się pokuplowały i Gruba
ruda. Ale ta gruba już nie funguje. A zaczątek tej gruby mamy w 1974 roku. Kiedy to dokuplowano do tej nowej gruby gruba Śląsk Matylda. Śląsk Matylda, że godał o we tajliku o Hropaczowie i o Lipinach. Tam się kuknijcie, tam to jest wszystko wyeklerowane. No i co by była na Śląsku jakaś gruba, co mianuje się Śląsk, no to wybudowano ta gruba, a tamta włączono. No i w 2005 roku ta gruba połączono ze grubą Wujek, no kiedyś Oheim grubę. Wujek we Brynowie, we gatowskim Brynowie i to było zusammen, więc to była jedyna gruba, która nie połączyła się ze inną grubą na terenach Śląskiej Rudy, ale na terenach większego miasta, we Katowicach. Ja, no bo tu za rozkąsek, za rogiem mamy, tak jak żeście tam widzieli, panewniki, teraz są my blisko Katowic, ja. 2017 rok ostatnio to na węgla wyjeżdża stąd. 2018 likwidacjo. W 2009 i w 2015 był tu wypadek. 2005 wybuchł metan, ginie 20 grubiorzy i wielu rannych. Wspominam o tym, bo dużo na Śląsku mamy takie wypadki. Niedawno gruba Pniówek i gruba Zofiówka. To mamy durś. Te grubiorze ciężko fedrują, ciężko robią, no i są narażeni na takie wypadki. Są gruby metanowe, niemetanowe. No ale co, jeszcze tu był w 2015 tąpnięcie srogie, wszędzie to było czuć i najdłuższą akcją ratowniczą na grubie po wojnie na placach dzisiejszej Polski. 67 dni dwóch grubiorzy umrzyło. Gruby towarzyszyły nam od poruset lot i durś towarzyszą. To jest nieodłączny landschaft i element kultury, ale też roboty tych śląskich ziem. I my musimy mieć zoca do tych ludzi, którzy robią, co by my mogli potem we zima się grzać. No, nie ino, prawda? Węgiel to jest, no, elektrownie mamy na węgiel, sztrom przeca, nie? Gdyby nie węgiel, nie byłoby sztromu. Jak to będzie? Chcą zawierać gruby? Teroski węgiel z Rusów już tak nie są radzi ciągnąć. No, to mono i te gruby zaś łodewrzą. Sumy na placach, kaj kiedyś znajdowała się gruba. Druga gruba we Kochlowicach. No, to jest drogo Stadtteila. Gruba nosiła miano Nowy Wirek i powstała w 1954 roku. Ale w połowie XIX stulecia powstała gruba Wirek we Wirku jako Hugo Cwank i nie skorzej, kiedy powstała ta gruba, dokuplowano ta gruba Wirek do tej Nowy Wirek bez to miano Nowy Wirek. Ale w 1995 roku połączono ta gruba ze grubą Polska. Kiedyś Niemcy, Deutschland, to że godał przy tajliku o zgodzie Eintracht Hite. Tam się puknijcie, tam łosprowią o tamtej grubie. W 2007 roku ta gruba dokuplowano do gruby Halemba, kero fedruje do dzisiaj. To jako ruch, ruch Wirek, ruch Nowy Wirek, gruby Halemba. Ale 2 lata nie skorzy już zawarto ta gruba, bo wyczerpały się pokłady. A dzisiaj, co? Od 2009 do 2014 już całkowicie zlikwidowano wszystko, wiadomo, potem spółka restrukturyzacyjna grubów. Dzisiaj komin, jakieś budynki, piękny szacht i oprosza wszystkich.
nie bólcie tych szachtów. Tu mamy piękny szacht, tu mamy, choć gruba już dawno nie fedruje, poralot nie fedruje, a te niektóre szachty są bulone. To jest plac, który można, jest potencjałem. Tu widać, coś mono już jest jakoś ideą, coś tu mono będzie. Bo te szachty to jest nieodłączny landschaft Śląska. I my musimy ratować te szachty. Nie możemy bulić jo durch Schlintom, kiedy jakiś szacht jest bulony. Ja, piękny landschaft. Widzę, że za poralot coś ich tu będzie. Nie wiem na sicher, ale myślę. Bykowina powstała w XVII stuleciu i na początku była powiązana ze Kochlowicami. Bykowina przyłączono do Fryny, to je do Nowego Bytomia, w 1951 roku, a w 1959 zusammen z Nowym Bytomiem została dokuplowana jako jedna ze stadtteilów do Śląskiej Rudy. Bykowina ma ponad 18 tysięcy pomieszkańców. Kościół w Bykowinie powstał w 1935 roku w sznicie modernistycznym. Bliźniaczy kościół znajduje się w Kozłowej Górze. Jest to stadtteila śląskich piekor. W piekarach żech był i żech pokazował ten kościół. Kuknijcie się tam do tego tajlika, a porównacie i szrajbnijcie mi, jakie są różnice, bo genau to nie ma to samo, one są podobne. Ja nie pamiętam aż tak dobrze, ale kojarzę troszkę, że to nie ma to samo. No, w Bykowinie jeszcze drugi kościół, ale to już jest fest moderne. Kaś tukej, bożek znodrze na ulicy Katowskiej w Bykowinie. Tutaj mamy granica Bykowiny i Zgody. Za nami zakład Lamberts, no ale my go domy tu po tych placach. Fabryka porcelany od 1929 roku buchała tutaj Kaś. A w 1945 roku po II wojnie światowej dokuplowano ta fabryka do fabryki porcelany Bogucice na katowskim zawodziu. A w 1888 zlikwidowano. Ale co tu było wcześniej? W 1919 huta cynku Franzhütte. A jeszcze wcześniej huta cynku Turcohütte. XIX stulecie. Dzisiaj Bykowina mało stadtteila. Mamy i stare budynki, i zakłady, i mamy też wieżowce. Całko Ruda Śląsko, dzisiejsze Nowe Miasto. My objechali te prawie 2 miesiące, 7 tajlików, 11 stadtteilów. Wszystko, żech wam pokazał. No, nie wszystko, ale każdo tajla. Myślę, żech was zachęcił i pokazał, że te place Górnego Śląska mogą być fest interesantne. Przyjeżdżajcie na Górny Śląsk, przyjeżdżajcie tutaj, a ja sproszę was do dalszych tajlików, bo już za tydzień chcę być w gminie Czerwionka Leszczyny, a potem całki kres Rybnicki. A dalej też są plany. Toż subskrybujcie mnie, abonirujcie, subskrybuj, knefel, dzwoneczek, bo co piątek o 6 na wieczór coś nowego. Ja dziękuję wam za dzisiaj. Chowcie się.